Ra. Oh, da wan phi bei. Ha. Bang ngan dep phone hade khon. Dep homework mi? Homework? Kammon homework? Tang school ym em man. Homework tæ ong o. Ym em phi ong o ka school work? Oh, mut phi ong kam yung. Tæ tem. Ta. Khynnah le. Kat poi yung o ha kyndeh phone beit. Oh, wan kreh pha? Aha, ym em wan kreh ini. Wan ke asen yong ki lok a. Ki peit phi tu. Peit ka result khon. Ta? Chim. Tæ le pha. Le ka ma peit nim khrip. Kop sar pha dang chau thiah. Ka result rah kani. Ada peit pyrtuit nong tu. Rah, wan heini. Oh no. Sep ai pyndih dud yo de. Wan. Leh bei. Phi tu, bilain ma bei. Ha, ka bilain. Ka result mi sne khon. Result? Chimi dem yow bnai leh ma. Khlem suram. Waroh hi wat ka subject fail mi. Eh? Waroh subject ni sa bei fail, ha? Ha. Da Khasi Mill leh dang fail mynta ne khon. Khasi Mill? Toh bang Khasi Mill pa, MIL se. Toh, kat wem leh. Da ka Khasi leh dang fail mi tæ ne khon. Ym em suram mi. Pun da ka ktien yong i leh dang fail mi. Nga pnar bei, kammon u ye ka Khasi. Waroh hi ka subject ym em ye mi. Peit ki marks mi. Da ki zero beit na khmat. Eh, to phi bei, kai katæ le. Next time nong, da pass pa ja. Next time da pass. Tip, next time ba than jan. Da ki zero na den wan na khmat jan rah mi i. Oh, bei. Tip nong ngam sngewthuh ro o batai kot tu sar. Tnum bei du tip bei. Ho khon. To hi tnum bei tu sar mi. Wei wa akstad. Ka jingsñiaw to roi tæ pha u klam tu sar. Ym tip u tang respect bru le. Ta. Mi le em boi kynnoh hi mi cha sar mi. Di yoh ya. Kot da poi yung le ha phone bei. Ma dang li por i tæ ne khon. Ym jooh yoh ka tæ ka phone. Manda yoh result, 90, 95% ma yoh i. Tæ, da ya pyrthai tæ me tæ pa. Oh, da ya ka pyrthai. Mut me em boi khih, em boi kreh de mi sma. Kam kini ki marks ni. Kammon man doctor nga tu. Wei ki marks le da zero wei na khmat. Eh, kdang nga doctor si doctor. Le du tæ mo em kreh wa. Ma kam nga le, dang por lai skur o, nga bai man top. Kat ha me tæ na khon, tip ne wan her pateng mi. Ka jibeiñ u pa me de stad. Ka jibeiñ yong nga le de stad. Kat me, ka jibeiñ mi kam ka jibeiñ sniang. Oh no! Ha, ste doi. Da toh u sarom mi ne khon, da ka jibeiñ sniang yoh mi. Ma dang li por yong nga tæ ne khon. Da bun ki award wa rah. Teng teng bathan, wat i ka noi ka le, dang na nga batai ki. Hadooh kat test ne khon, khor pa mi. Oh, ka kat test stad phi pa. Tæ le tem tem mano ong rap i nga thoh homework le, ym jooh bien phi. Yoh mi khon, ka homework yong me de, me se u toh u leh ka. Neibhah le rap de nga, me da sah beit me chirta. Tæ nga ym tip ka tæ pa. Ym jooh em ap mi skur, itæ tæ ym tip mi ka. Me nadooh myntu, khreh kot noh 24 kynta chi sngi. Sñiaw mi? 24 kynta? Chwan ye ka kat tæ bei? Ma phone, ye ba nong? Oi, ye hi? Ha kot le to ye mi. Ehe, ini nong bei wa e jingkylli e sar. Wa Waroh ki khynnah skur fail tæ bei. Wat na ka ai wa ju yoh top le nong, top fail. Ym boi stad aiñ mi stæ. Kammon tip mi, i result yong khynnah ro. Haw dang tut wa yoh result mi. Tip i o. Ka ai da lei lei le, ym fail ko. Ka u nep jabein ko tæ pa. Haw kamtæ, katæ ka ai katwon tylli em khlieh ko khon? Ka wi nong bei. O, me wan? Nga le wi nong. O, ka le ka wi em khlieh ko, me le ka wi em khlieh mi. Tæ me wa swe mi nong tæ ym em stad mi. Ma dang lei por yong i tæ khon, ym jooh swe u khreh kot. Tæ wa i por yong phi. Da kot da kdang o. Nang yoh luti u man doktor mi. Kat da yoh kam kini ki marks u wanrah mi i. Myntu daw e jingsneiñ o i me. Ma bei, nadooh myntu khreh kot na o. Ym swe de o. Man ka por kamtæ bait ong mi. Dei lai chem kitu ki kot mi waroh heini. Sep ai u pynlut yow da. Da ki lak, da ki klur lut handa. Este. Khreh. Mi khreh katu kot mi. Lym yem kam yoh dem kani ka phone mi. Wei la da synthiah. Ym yoh jam im tu. Nga lym e phone phi ngam pyn khreh kot stem. Yow mi khon. Wa toh i sa ong ka bei mi. Ka skur toh em kam ha, em kam ha u khreh kot mi. Ka phone ba than tæ yow krum rem ka plut por. Em ka ka por wa tam ene ka kot le. Me khreh ka kot mi, hadien yow yoh mi, manda pass bha mi, yow khih yow khreh mi. Hei tæ se, yow yoh mi, katwon em kam ka skur.